ألو. وعليكم السلام. أهلا، أهلا، مرحبا. مرحبا سي حسن. لاباس أسيدي، بخير. بارك الله فيك. والله أسيدي، إغ ك توغ الدوسي نك غاساد را ت سمونغ د ويلي را نهضر الصباح إن شاء الله غ الجلسة. إي، إي. كان كراض، وينك إكا ويس كوز. ويلي را نهضر الصباح إن شاء الله غ الجلسة. غير صبر، هاتي، والله هاتي بختي دوكان ديدي. غير صبر السي حسن. لا، لا، لا. والله يا ود السي حسن، واه. أكلتو. حاشا، حاشا، حاشا. حاشا، حاشا. حاشا. أوه، يو، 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 يو. أوه، أوه، يا سيدي، ور أكلتو، ور أكلتو. لا، هاتي، هاتي. وين السي إبراهيم، وين السي علي، تمام. وين كي ويس كوز. صافي أسيدي، وغير تهنا أسيدي. أوهو، كي ور تا را دي تاشكيت، كي ور تا را دي تاشكيت. كي تمغارت ور تا را دي تاشكيت، ما أر اون نغر. أيه، أيه، راد تعاود تاموكريست نك، تعاود تاموكريست نس، نسمون تاموكريست نون، نسرس نت إلما غ الكناش. راد تشوم إلما ار أماس كاتيتين ن 15 غ 2200. ها، و12 يوم. شور وا، اللي هي، شور وا. سودن أكايو، توكالت سودن، توكالت سودن حتى وين تمغارت. والو ما كيس تكسوت. نيت اس نكي تامغارت إنو ريغ ت راس ترارغ. راد رارغ تاروا نو، ار أوك تالات كيي. ار تالات. ماخ نتات لي يلان، ماخ توت تولا، ار تالات حتى كيي. إنا اس تاروا نو، راد تن رارغ، ور كيسن صبرغ، كولو غايلي سيدنا تمغارت راد ت سكرغ. راد اس بنوغ تيكمي ن جديد أوك كيي. واخا، هاتون سني سورت كنت حتى تالا بريكت. إنا اس أسيدي طوموبيل لي راد اس تسغا. إنا اس راد اس سغغ الماكينة ن الصابون. كولو ما سي، إنا اس حتى تيكمي راد اس بادلغ الفراش، بادلغ الصباغت. واش روح أبو نغج. هاتي تسنيت ور تحميلت. هاتي تسنيت ور تحميلت. هاتي تسنيت، هاتي خصك غير هذاك تعاود باش مانيك ساس نتفوكو، هذاك ور تاوي تيكمي. أبا تفاري. باش أنا فاد زنزت تيكمي. أخي غاك ور تفوق تيكمي راس تزنزت. هي، ما دوا، واك، واك، وين كذا، ما خرجت نسيم 15 يوم. إيه، الزنزا ورجلا دوار كله تولا ما كيسي زداغ، خص على المكانة. أو رنزز كل تيكمي 15 يوم. إنا ذا غير ما يسمصرنا غير تندف. ما ذا كله تقاتنا زرتا بلا يسمصرن. يلا، كي يعاون ربي. يلا. صافي. ور نتكي تايوي حتى نص ساعة غير. هو نفكا تاموكريست. نفكا تاموكريست. وما شابا، ما شابا حليليز. وا فيس، فيس، فيس. هاتيني ويتي. فيس. فيس. سوم أيوي حنا، سوم تسقوريتند. سوم وكان. سوم وكان أيوي حنا تسقوريتند. إيه. حقلين اللي يروند فليك. إسن تبارك الله ما تسكرتي الحليب. أوكي، طنز بوراي بغوش كلي طنز. سوم. سوم أيوي السوم، هار غيدا زغان تيميورنا السوم. هادو كان يمغورن السوم من الميزانية. هاتي غيدا زغان تعلمنا التربيت. إسكتر والمساكين نتني. أر طمزن تردات. يقنتنت. أشهور كيس والو. كرا وامان لويزا. أستغني غيمي أن أرزم ديمي سيختني فا أرمان لويزا يحرر. يقنيت. كرا نهرنيس. كرا وقرنوز نبو. ترمى الموظف. Vitamine C، عصير البنان، عصير التفاح، الموز، الخوخ. Inna-k Ssi Ḥasan itfukku tamukrist. Ur tt akk ifukki ntta lli itahln tabujadit. Is nekki lli itahln dduktura g lɛuḍwa ɣ ljemɛiyat n nnisa. Zɣ ass lli turu ur zud ẓriɣ. Turu tlaḥ-tt zud gar taɣaṭ. Kra igan ass d mani s nna nrat. Nna ɣ yan lijtimaɛ ɣ New York, Janub Ifriqya, lijtimaɛ ɣ Ddar Lbiḍa, lijtimaɛ ɣ Fas, lijtimaɛ ɣ Meknas. Inɣ-as ɣriɣ, tenna ur illa réseau. Ɛlac ttrbit-nneɣ xtta iṛumiyen aylli ɣ tt-naḥya? Kull ar nettaru ibajjwan, kull ar ten-nessimɣur, kull ar ttimɣurn, kull ar tteggan irgazen. Waynni iṛumiyen ar saqqran tarwa s ttrbit d tirra. Ɣikan f ilul waddri, ar as-yakka nnaṣib-ns. Imla-as lḥeqq-ns. Ha win-k, ha win dadda-k. Ccit win-k, ruḥ. Nekkni hati win ɣ ar icetta, isqurr-it-id win gma-s. Ata akk ikemmel win-s. Ḥetta tiɣri ar dis ttjemɛan. Bac a yimyur tiɣri mn meẓẓi. Iɣ a cettan, ar as-mmalan lekdub ur llan. Mamnuɛ taḥraymit, acku nekkni ɣid ɣa nettɛellam taḥraymit d lekdub ɣid ɣila. Meẓẓi s meqqur. Zud iws lmeskin, zud iws lmuwaḍḍaf, kif kif. Iṛumiyen iɣ a cettan ar immal i yiwis ar as-ittini xtan tḥerra, xtan temmim, xtan texcen, xtan tfulki, xtan tḍerray. Nekkni uhu. Ar a nesrus lmakla, nna-as ha tamment, nmel-as-tt, nna-as hati xta tḥerra. Udi, han ɣwad iḥerra, ar ak-iɛeṭṭeb. Wa, han ixcen. Taft-nni tictut la ar nezgiwen, ixriq zgiwen. Nit ki d-is ay tehḍar, d-is takk ikuriwin ttagaw, ra xnu kan ittemyaz. Wa, wid. Nnan-iyi tamment tḥerra-nni ar tukan cettan. Nit d-is tyudan ttaysakin kan itqiyas. Wa, nnan-iyi udi, ra k-iḍerru hati ncant kullu. Lberrad ur iḥma. Ɣir ad teccimt f lmnummaɛin, yalli-t lberrad iffit-id x tamment. Hanni rwayen ɣ d-nettnar ten-ittɛellam. Yalli-t zzit d wargan iffit-n fell-as. Isker rwina. Yal ṭṭebla, isggunti-tt, tirẓ lkisan, tsell-as i nnas lkuzina, tazzel-ten-id. Da, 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 tlekmt-id tamesnit zud aleqlayl. Tut s umriqat, tut s ɣwat, tsers-ten-id ikta ɣyut. 5 kilumitr ɣas d-ittella yibbas. Ibid ɣ uqcam ar d-ittazzal yafti. Ma yaɣ Muḥmmad, ma xalaqt Muḥmmad, ma tskadi Muḥmmad, nnas d rriba isker, hum argaz iglna tur d-isɣi nṣ litru n zzit, ayla kulli iksilem. Udi yan yadli hati sast ɣer usafar. Tamment wa kadalik yafti d-irwit n yamsnit da. Ṭan, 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 ar kad nafrux ar das-qellben leɛqel, nuḥna-s-in ɣ uḥlig. Ixelḍ-nit uɛqel s lmakla. Ɛẓer ttrbit-nneɣ nekkni. Ixelḍ-as leɛqel d lmakla, ɣina ɣ nitɣama lɛeqlan. Imqqur, ra tqeyyden s lmedrasa, ur rad asen-iftu. Yalla, aywa ḥennanu, nṣ leḥwayeǧ-nnek, hati nṣɣa-k ṣṣebbaṭ, nṣɣa-k lkirṭab, nṣɣa-k lkunac, nṣɣa-k kullu, hati teftu s lmedrasa. Yalla, ɛfa Muḥmmad, hati ra teftut, hati ra taqra, hati ra tkt lmuɛellim. Yalla, hati ha ṭṭabacir, ha illa ɣir lmuɛellim, llan ɣir ddrit. Yalla, hati ra dak sexta bimut. Ɣan islayt bimut. Iḥerrek-nit leɛqel. Acku lmakla tut leɛqel. Ur ar dik itnegiri, ya ticcen s lmedrasa, iɛemmer lkirṭab. Ha bimu, ha tteffaḥ, ha cceklat, ha lbanan, ha zzerriɛa, nṣ uɣrum, aḍanun. Ur tesmar is tṣerft i lmedrasa neɣ d lmerṣa. Ha lmakla imyart. Ha lekdub imyarten. Ikcem s lqism, ha lmuɛellim iglin tantatur di lkmayl, ssalamu ɛalaykum. Ya lmuɛellim ippuri. Ippuri, la transport, la lxelṣa, la sɣlin ddrit ɣ ugayyu-ns, ur asen-sulin nimar. Mmaɣen fell-as ddrit ɣ tgemmi, mmaɣen fell-as ɣ lqism, mmaɣen fell-as ɣ wazniq, issudud yan lmutur mɛa 6 n zik ṣṣbaḥ. Yuti ma t-itḥi, yuti ma d as-isker amarc, zri fell-as yat ṭṭubis tlaqqi waggu, lmuɛellim ar ikemmi, Ar ittusu, ur d aggul n uṭubis, ur d nikutin, ur d lxedmet, ur d lxelṣa lli ur illan, ur d igellil n lkri, ur d leḥwayej n ddrit, ur d tmerẓit n lqism. Igleb ugayyu-ns. Ukan ma d kullu izzayren ɣayan. Xti. Is ad tɛejjab ɣik iwali imma ɣ temɣart, inna-yak a sidi hati, ala ssuɣ dar lmuḥami ad iyi-ifukku. I bu Ṛebbi lmuḥami wala lqaḍi wala kullu lxir n bu Ṛebbi n medden ar ɣid. Wa ḥeqq Ṛebbi ar uqqɛan medden, iwqeɛ waḥdut. Issu nekkni lmasakin beɛda ar ntsellak. Ih. Tifeqqirin-a n tibujadin-a ar ttsellakent, ar ttṣbarent tigellinin. Hada huwa lfḍiḥt. Hada huwa lfḍiḥt dar xti. Chr lɛasal ɣ Mirikan. Illa ma izrayn tameɣra s 4 d lmelyun. Iṭfar-t lkridi. Izri chr lɛasal, istabeɛ-as nit 40 ɛam n lkufitir. Taẓriḍ nitni, la ḥawla wala quwwata illa billah. Ɣikan tekka cehrayn ar trebbu. Tabaɛn-itt d uṭbib. Isteḥrem-ak uṭbib, inna-k as-ters ur tsawelt. Ur tecc mezyan. Ur tgen ɣilli iksren. Ur tgen ɣilli iɛewjen. Iɣ a hilli ttusu tawi-t-itti. Ur sul da kan ccɣel bla tmadret tamɣart-a. Iɣ di tmutti tḥila-k nini taḥlikt s uṭbib, zud i tukert taddellaɛt. Tabaɛt-tt ɣer sbiṭar, tserreḥt-asen daɣ lmakla. Amẓen-ak-tt-in 3 chur, ar d-nyaw ufrux agarru ɣ imi n sbiṭar. Taruyan, inna-k uṭbib ixṣ ul tɛawd ra tbaqi. Timɣarin tiqdimin, ɛemrent lḥala lmadaniya tamezwarut, ɛemrent tis snat. Wellah ar tella temɣart tesker kraḍ id Muḥemmed. Muḥemmed meqqur, Muḥemmed meẓẓin, Muḥemmed n tuẓẓul. Iɣ a trebbu temɣart ɣad izrin walu ma ɣa tẓeyyer argaz. Ur tessen cchawiyat lli llan ɣilad wala lmacakil-an wala tiri ɣa sserdin n Hulanda. Alqlay n Bɣdad. Kra uxluḍ ar tiɛṣra-ya. Timɣarin ɣad izrin tgellint iɣ a tɛeccaq lweqt lli ttirint xti d ɣad kullu lmacakil-nsent ma tesker tgellint. Wallah bris ad teftu tefreḍ x tɣmert n kra n tgemmi. Wa ḥeqq Rebbi timɣarin ɣad izrin abla ɣikad lli sawnni ɣa iga lḥal. Ur gis illa zeɛma ccek ula saqsa tijeddatun. Wayen ma za jeddat n jedday. Ma ɣa ksut. Ur akk sul llant tfeqqirin ɣila. Hati ɣa naf sul ur ttirint tiɛṣra, ad tsengayent ddrrit. Maxi ɣa tsengay zud lḥelluf aẓerman ak sent d-issuki. Hu. Hati ɣa nat d-isseknawen tifeqqirin-nni ɣad izrin ad tgellinin. Ar taru ga lḥelluf taftin. Ar t-ijbud ar t-id-iẓam. Ur ad tekki 4 snin, ar tizur. Dur as-tgin i ccanṭi. Wayen uckir Rebbi ḥemd-as iɣ tuckit ad nfulkint tiɛṣri ula ɣilad ula tibelday. Kullu fulkint. Ad ttuɣ ad naggaɣ awrqnit burrayb. ايوا، كل شيء. Mazza taɣrit li. ايوا، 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 كل شيء. مرحبا يا يدارنا. جمع فوران في الشيش. أرا فوسا. أرا كل شيء. Srcnana riɣ ad as-slaɣ ar ɣ-ttiniɣ berkat, merḥba bikum. Ɣikli s abedda ittini gmatun Cawcaw, ɣikli s abedda ittini s tɣarast-ns, ugdud-nneɣ iɛezzan, kullu ma d-daɣ did-neɣ ɣid immaqqar, ma d-did-neɣ iḥaḍren, ɣa iddar-nneɣ kullut-nneɣ, ɣikli s abedda ittini Cawcaw. Irgazn, timɣarin, iferxan, tifrxin, ifqirn, tifqirin, ma imẓẓiyn, ma imqqurn, ma iɣzifn, ma igzzuln, ma iḍiln, ma izidn, ma iqqurn, ma ilgʷaɣn, ma ixḍrn, ma imlluln. Brrkat kullu daɣ ay aytma-nneɣ, rad didun nfjjij ɣass-a, ar awn-ttiniɣ brrkat, mrḥba bikun. Inna-ak lmɣarba, Allah iɛmrha dar. Illa gigneɣ bnadm itkllx. Yan iḍr-d ɣ ddruj, iftu dar uḍbib. Itḥyaz-d yat lpumada. Inna-as: hak lpumada-ad, ar sis tdhant ɣilli ɣ tt-tccit. Zik ṣṣbaḥ ar zik ṣṣbaḥ ar sis itdhan ɣ wan ddruj. Acku ɣinna ɣ tt-icca. Ma bnadm igllin, s liḥtiramat-inu i lmxzn-nneɣ, ya umxzni, icca-d imkli g 100 n lejwan. Iffuɣ, tjlu-yas lmuqaṭaɛa. Ibayn-as nit yan bu lkurriza uknari. Inna-as: zid gddam i lmuqaṭaɛa. Ɣwan ar das-timl acku ixalṣ-tt. Ar da tjurrun bu uknari, ntta ur a itbidda dar lmuqaṭaɛa. Imma d inna-ak, illa ma ur itnurẓum nit rryal ta bla s bzziz. Yan yuzn tamment i yiwi-s s Fransa. Ira ad as-iskr ttilifun, is yumẓ tamment. Walaynna ur isqs lflus ggutnin. Ikcm s tilibutik, iluḥ-n 60 ryal. Yamẓ nnmra i yiwi-s s Fransa, inna-nn i yiwi-s gzz. Inna-as i yiwi-s: zeɛma tumẓ-tt bla sxsart a ibba ttilifun. Gzz. Tbbi direct a ibba, abba ra ur ṭṭwalt. Iṣṣaẓr-d walli inna-n umddakkl-ns: ma tskart? Yallah a nṣṣu d uṭubis. Inna-as: uhu ya, max ur ntabaɛ s tazzla, tcid-aɣ 60 tiyyan. Inna-as ɣwanna: wa is ma tskart? Yallah a ntabaɛ ttaksi, tcid-aɣ 80 tiyyan. Tazzla ur tn-id-yaɣ. Ixṣṣaẓr-d yan irafla itfurmi, inna-as: ma tskart? Iɣ ur trit nnmra kan tbayn ɣ lpurṭabl dar kra, skr dialyse 31. Dièse 31 a igan dialyse 31, inna-as: uhu, tḥlilat 44 a rad skrɣ. Ixṣṣaẓr-d inna-ak Allah iɛmrha dar ɣiklli bdda. Tazzanin lli ad awn-yajj Ṛebbi tarwa-nnun, nniɣ da nurri dar tmɣarin-ad nit. Timɣarin-ad ar kunt-ṭṭuṣṣuɣ. Lweqt-nna daɣ tḥṣṣam s liḍrab llin tmubilin. Wa ya kunt-sɣa daɣ baṭaṭa s ugudi. Ussan-a liḍrab ar iskar baṭaṭa 280, iga da tfi. Nekkni ɣ dar-nneɣ tura zun ntgga baṭaṭa i tfi. Ar ntgga tifi baṭaṭa. Ar nctta tifi nfrq baṭaṭa. Ismck a iskar iga da nit lbanan. Imma d lliɣ ɣiklli s awn-nniɣ, hati timɣarin-ad ur a ntnti ma s a itɛjabnt ɣ lfrḥ. Ur a ttẓallant. Tanna mu tnnit matta tẓallt, tenna-k axx a tayja, ad sxsrɣ 4000 lmakyaj s uɣrraf waman, ar tent-smun ar dgint 13 ar tkunna rbɛa. Imma hati ussan-ad akk ntta hati tḥin-awent daɣ yan warbaḥ. Ma fad aɣ tmaɣnt tmɣarin, lbucunat lli iqrɛin lmunaḍa. Kra ritli s lab, kra luxt, kra lum, kra lax. Yan ɣ dar-nneɣ yufa-tn kullu. Yufa lax, yaf lab, yaf luxt. Iliḥ-as lum. Ikka lliɣ irmi ṣṣbaḥ-an ismun kraḍ lbucunat, imun d immi-s ifl-asnt-in ɣ luzin. Inna-as: ha lum, awi-yas-tt, tfat-iyi lurdinatur. Immi-s adda imun ifl-asnt-in ɣ ammas n luzin. Ixṣṣaẓr-d ɣiklli s awn-nniɣ, inna-ak yan ntta mɛa taɛrabt nɣ Allah iɛmrha dar, a gis ur skr ɣiklli tskr yat, tra tnna yat taɛrabt. Issn Samira tajart-inu. Irẓm-as urgaz-ns. Tra das tt-id tnna s taɛrabt. Tenna-as: عرفتي سميرة جارتي، حليها راجلها. Irẓm-as taḥanut a igan حليها راجلها. Ixṣṣaẓr-d wa talli izrin x tama-ya uɣrab, ixlu-d uɣrab-an. Ɛlayn ad fell-as ixlu. Tra tnna yat yaḍni: mik ad fell-i ixlu uɣrab? Tenna-as: dzt aḥti ḥda waḥd lḥiṭ, cwiya ma itṣṭa ɛliya. Zeɛma fell-i ixla igan itṣṭa ɛliya. Imma inna-ak ad lliɣ ɣiklli s awn-nniɣ, Allah iɛmrha dar, inna-ak. Yan ikcm s yat lqhwa ira ifḍr. Inna-as usrbay: ma trit? Inna-as: fiz yan lkas n lqhwa uḥlib d yan snat krwaṣat. Isrs-as-d usrbay lkas n lqhwa uḥlib, snat krwaṣat. Yasi krwaṣa lli zwarn iskr-asn ɣ lkas, ha isṣḍla-tt-in. Lliɣ t-id-yul tfl-asn lkas ixwa. Iɣr-nn-id daɣ usrbay, inna-as: ar zadaɣ yan lkas n lqhwa uḥlib, tẓrt krwaṣa-ad yaḍni ma ra tsu. Acku xtan swa yan lkas, ay ẓr xtan yaḍni ma ra tsu. S rrcnun iɣ ra ssun zayd ar awn-ttiniɣ. Allah ar nbrrk. Yan bḥra isgadda yan. Ibrmṭ isgadda-t, ira t-icɛl, ur das tlla lbrikit. S iɣ d-izri yan bu nnɛnaɛ icɛl ya ukaẓa. Inna-as: ar zad cɛlɣ ifast. Ɣar bḥra ukan icɛl ɣ walla lejwal lli s iɣ nn-iẓra lbulis. Yamẓ nit akaẓa ifa lejwan i buliqamt. Ackin-d lbulis biddn fell-as, nnan-as: ara ɣilli tbrmt acku ẓran-t. Inna-as: a ur brmɣ walu. Nnan-as: ara ɣilli tbrmt. Inna-as: a ur ddi walu, hati akaẓa ka. Nnan-as: manza ɣilli tbrmt? Inna-as: a ur ddi hati iwi-t bu nnɛnaɛ. Ftun tabɛan bu nnɛnaɛ, afn-t-inin ha lfsṭ. Ha lfsṭ. Ibuqq igellin ur issmaɣ ukan ad ibbi. Izda lejwan-an ibuqq lliɣ ur iswa tasalt, ixṣṣaẓr-d wal yan ntta iskar uṭusṭup. Tamubil-nna d-ibiddn. Yagwi, tamubil-nna d-ibiddn, ar iskar uṭusṭup, tamubil-nna d-ibiddn. Yagwi, issud iẓr-t yan, inna-as: ahya, kiyy ar tskart uṭusṭup, tagwit ad tssudut. Inna-as: uhu, nekki riɣ ad ṣugeɣ. Ad as-tflt tamubil, balak tg tinsa ra tg. Ukan ɣiklli s nniɣ, nɣimin dima ɣ ammas n nnukat, nɣ inna-ak yan ṭṭalb a isseɣran i imḥḍarn, iɣ iggul bnadm, tsul ur trart, iɣ ak-inna waḥq Ṛebbi bla lbaffa-yan, ṣafi lbaffa-yan. Inna-ak waḥq Ṛebbi bla lbaba-yan, lbaba-yan. Awa jjint imḥḍarn lliɣ ẓẓunt. Ftun srs, zduqqrn srs. Nnan-as iḍgam-tn-id aɣ wanna igguln ad t ur trrm. Inna-as ih. Nnan-as waḥ qa bar daɣ tftlx nct uggurn. Inna-asn zaydat, hat-in ɣ ugnsa n Asya d stti. Kcmn-as-tt-id a sin, ibidd ɣ imi n lbab lliɣ rad ffuɣn, inna-asn waḥ qa Rbbi ur tt-id-tḥim. Lmuhim, hat-in wala inna-as-tt-id-tḥim, ur as-tt-id-tḥim. Ixṣṣa ad tẓrt tamɣart iɣ tra lḥemmam ar tḥya lm letnin. Ar ntegga takut d tlata, tgn lḥenna lɛerba, twaɛd lḥemmam lxmis. Ya tfqirt ɣ darnɣ tra lḥemmam, tenna-ak ya Rbbi a nn-afɣ lḥemmam ixwa. Tkcm-n tamẓt tasḍuli-nni, tekcem s lbit izwarn, tskr ɣikad ur as-ibayn ḥtta yan, tfrḥ. Tlawa tfqirt lliɣ lḥemmam: giɣ waḥdayi, giɣ waḥdayi, aywa, giɣ waḥdayi, giɣ waḥdayi. Tkcem s lbit tis snat, tskr daɣ ɣikad, ɣikad, tfrḥ. Taywa tlawa daɣ: giɣ waḥdayi, aha, giɣ waḥdayi, aha, giɣ waḥdayi, aha, giɣ waḥdayi, aha. Tkcem s lbit tis kraḍt. Dar waman lli rɣanin, tskr ɣikka ur as-ibayn ḥtta yan, tfrḥ. Dumn-id ffuɣn-d ɣ willi. Ssn manwi? Willi ur ɛdilnin. Ɣar ẓrat-n tfqirt, tenna wakk, wakk uglx-t-in. Ili ḥaz mas ad ssɛd ur tga s tazzla, tlhu: tuɣ-n taṣabunt, tuɣ-n taṣabunt, tuɣ-n taṣabunt, tuɣ-n taṣabunt. Srcnun akk, iṣbḥ Rbbi kullukn a willi tunin taṣabunt. Ar awn-ttiniɣ brrkat bahra, bahra, mrḥba bikn. Ɣiklli s a nttini i ugdud-nneɣ dayman, dayman ar as-nttini brrkat s wawal amaziɣ. Ɣiklli s nniɣ rad daɣ nurri dima ɣ ammas n tmsṭṣatin-nneɣ. Inna-ak ur a ntɛjjab ay aytma. Kunni ad ma stt-ibla Rbbi, illa ma ibla Rbbi ntta s tbrgig. Imma d lli tilifizyun darnɣ, Allah iɛmmrha dar ussan-a, tserreḥ-aɣ kra n lbaramij. Illa darnɣ yan lbernamaj, yan lɛadad n tagmat taysmaɣ. Ɣwalli mu ism Willi jlanin. Illa ma mula ḥiwi ttn 40 ɛam. Farq lwert. Rran-d i wittsn, ikks-asn kullu 50 mitriyan. Ra nurri, inna-ak illa ma ibla Rbbi s ɣaylli mu ttinin. Timqqit xtan. Yan iruḥ-d iswa izduqqurn s tgemmi-nsn, awa dars lbab n tgemmi ar d-itnurẓum s berra. Trẓm-as ultma-s, yut-tt-id s umrriq, ammaq, inna-as nadi tkkit-nni s tnegis, inna-ak iz ntta d as-irẓmn. Inna-ak illa ma igan ameɛgaz, yan s imeɛgazn. Ifl-asn-d ibbasn ya uɣyul, a kn-iɛẓẓu Rbbi, mmaɣn fell-as. Lkmn-it, lkmn deg-s dar lmexzen. Ar ten-isaqsa lqaḍi ɣ lɛegz-nsn. Manik a iga lɛegz-nk? Inna-as ɣwan a weddi nekki ɣilad iɣ trɣa tacemɛt an ur as-tt-ssexsiɣ. Ur a gigi tili ma s-timmattin as-tt-ssexsiɣ. Inna i gma-s yaḍni, act a k-iniɣ lɛegz-nk? Inna-as act k-init a ṛṛays. Ur gis ma itmattayen. Act k-init a ṛṛays, ha lɛegz-inu iḍar ɛawin dadda. Srcnun ar awn-ttiniɣ fell-awn afulki, fell-awn lehna, ɣiklli ttiniɣ i gma-tneɣ ɣ ammas n lferḥ-nneɣ, srcnun bahra. Yuda ɣ umeṭṭa ɣad izrin. Middn fjjijn bdda, frḥn bdda. Ujjun ixṣṣa kra n lxir. Ar itmiqqir urgaz d wayaḍ. Mrḥba, mrḥba sidi Ɛumar. Manik a tgit? Is tfjjijt? Ncekr-t i Ṛebbi, nḥemd-as. Iɣ ukan ifal mn ṣṣaḥt-ns, han myan ɛla xir. Wellah abla myan ɛla xir. Ncekr-t i Ṛebbi, nḥemd-as. Cekṛen-t i Ṛebbi. Izad Ṛebbi lxir f wayaḍ. Illa unẓar, krzen midden, megren, asin lɣellt, ferḥen, ilin iḥwacen, tili lhedṛt, iftu kra dar kra, gin midden afus ɣ ufus, gin midden yan. Imma ɣilad ar ittili bnadem immaqqar d waya. Iga 111 ɣ igenzi. Ssalamu ɛlikum. Inna-as waḍni: Ɛlikum ssalam. Manik a tgit? Inna-as waḍni: Ur nga yat. Imma kiyyi? Inna-as waḍni: Kullu ɣikan. Ya uɣenza cetwa. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi. Tdewwer nit yat tmedlut lli d ad-yuckan s ɣid ad gis f imikk unẓar, tsus Mirikan. Hati ɣunck kan kaf das-n tujad farina. Acku max? Ar d-ittacka unẓar, ad dɣi d-iffi, ar dɣi d-tafa kra n tɣawsiwin ur t-ɛejbent. Isker nit demi-tour, ismun, ifel tumẓin, iftu dar farina. Ɣad izrin, kan ttinin midden ur ten-ixṣṣa yat, ur darsen yat, walaynni gan myan ɛla xir. Ar nffaln tagrurt i ikerwan, d ileqqaɛen, d iraman, d ifunasn, igelleɛ-ten ɣer s imikk ifergan, ɣer ya useṭṭar, ẓemmaẓ-asen kan tiri-ten ɣ tegrurt. Waynni illa laman. Felnin ibḥar, felnin talɛerṣin, iruḥ-d s tgemmi, iqqen taggurt, iga-as asadz. Yat tkeccuḍt isdin. Iɣ ka trcct ɣ tama n tflut, rad trẓm. Ikcem s tgmmi-ns, ifjjij, icc imensi-ns, iɛrk-t, ign, issu yat tsga, yawi-t lhadi, irḥm. Wa ɣilad middn walu ma nfln ɣ brra, walu. Ar tggan i tgmmi yan lbab n lḥdid. Gn-as sin lqfula d kkuẓ zzkrunat. Sul d yan lbab yaḍnin ta n lgriyaj ɣ lgddam. Sul d uɛssas d yiḍ. Ar sul ttaggan ɣ ccrjm. Banna wa Rbbi tflm ɣ brra, ar sul ttaggam. Gnat a wa gnat, a kwn-isgn Rbbi ittukn. Ih. Tṣwrat didi ɣilad, middn, ddunit kullut ar talla. Middn ar kullu llan. Tamazirt ar kullu talla. Acku wanna da ka tmaqqart, a fllak ittacka. Inna gllbn izmaz. Mani ɣ awd igllbn? Tafukt ɣilad taqlay, ɣ tbdda taqlay. Ɣilli ɣ a ntruḥ, ɣ a nbdda ntruḥ. Anna wa Rbbi nkni igllbn, ur d izmaz. Tṣwrat didi ɣiklli s awn nniɣ, tamazirt ar kullu talla. Afgan ar kullu yalla. Ddunit ar kullu talla. Wad a sidi yat ṭmubil, illa gis yan urgaz, d tmɣart-ns, d yiwit-sn mẓẓin. Ran yat tmɣra, amẓn aɣaras. Argaz ifa lxaṭr. Tnna-as i tmɣart: Srbi, srbi, ad ur naf lhḍrt tbda. Inna-as urgaz: Hata ḥna 60 lli illan ɣ lplak, ur ufiɣ a snt-in-zriɣ. Tnna-as i tmɣart: Ta weddi, is ka kcḍ ɣ a naf tiyni d lḥlib d lɛaṣir lli srusn ɣ imi n lbab ikmml. Ad ik tiyni ann ka tɛzza dar iwi, yak a iwi? Inna-as nit iwi-s: Ih, a inna. Tiyni lli taṭbbuzt lli ur ittafn aqqa. Tɛzza dar a inna, liɣ-t, liɣ-t. Tnna-as nit tmɣart: Srbi, srbi, ksiri, a wa lxlqat n Rbbi, ksiri. Inna-as nit urgaz: Ɣanna gis illan, haya ḥna, yad nnig-s. Ur issn aylliɣ t-imẓ rradar. Bid. Acku iɣarasn ɣ tmizar yaḍni ar gis tggan lplayk, aran gis kun ɛla bal, rradar. Sus liḥtiram, aran gis dar cukran. Suf a nidi, ctit akka tqjt ɣ lplak-an. Imma darnɣ nkni, imma darnɣ ɣid nkni, is ad trkwasn. Iɣ d si kur yuki ɣ kra n tayniwt, nɣ d kra n tcjrt, iqrrs akn ɣ kra n tkuṭṭit n udrar. Lḥaṣila, argaz lli iḥṣr-t ubulis. Yack-in sis ubulis. Lwraq dyal ṭṭumubil, la carte u lpirmi. Inna-as: Ma skrɣ a ccaf? Inna-as ubulis lli: Dark ssurɛa, zrit n 60. Inna-as: Wanna a wddi, uhu ya wddi, wallah abla 60 ad ftuɣ ur tt-in zriɣ. Inna-as ubulis: Uy, lkamira ar ttini mas tzrit 60 s yan 50 santim. Wallah abla 60, inna-as wanna ubulis, u 50, u 60, u 50, u 50, u 50, u 50, a ɛibad Llah. Waxxa, kiyyi ɣilad anect-n kullu ɣan. Ad txllṣt ɣi, nɣ d ad ntxllṣ lmḥkma. Nɣ d ad nskr ɣika d ɣika, tqḍut lɣaraḍ, nqḍu-t ula nkni. Bas, ad yawi Rbbi sslamt. Ha? Ḥarruk, ḥarruk. Ad ar d-itlla s lḥal. Inna-as nit wan: Wallah a wddi a ccaf, amk fllak ḥḍiɣ, ur dari tarriyat, ɣalli ad dari illan, nsɣ-as is lkaḍu i tmɣra. Inna-as nit ubulis. Ur ẓriɣ ma ad ak-ckarɣ. Tmarki-k lkamira. Ur ẓriɣ ma ad ak-qeyydeɣ lprusi. Bismillah. Smiti yebba-k, smiti yenna-k. Lmuhim, iqeyyed-as ɣwan lprusi, ibalak, ilkem-n ɣwalli tameɣra. Steqblen-t nit bu tmeɣra. Mreḥba, mreḥba, mreḥba. Mani kan tga, ma xliɣ ssiḥr m ixfawen-nni. Ur kullu ncrek ɣ unck-ad. Lmuhim, kecmen ɣwalli s tmeɣra, fejjijen. Tili lhedrt, tili tbaɛemrant, tebdu tbaɛemrant, tluḥ-d amarg, ɣikelli iga. Wah, wah, wah. Wak, wak, wak. Iksus Allah yitfilat, ɣilli ɣid, ɣer ɣaman. Illu ssakun lmerjan, wala llu, bana ifalat. Iksus Allah yitfilat, ɣilli ɣid, ɣer ɣaman. Illu ssakun lmerjan, wala llu, bana iferxan. Fejjij lmid, ar as-ttaguln lɣrama. Mreḥba. Sbeccact-aɣ, akken da yessefreḥ Rebbi. Lmliḥa tga tmeɣra. Tfejjij, tfejjij, tfejjij tmeɣra, tfejjij. Teẓrit tbaɛemrant, iɣli-d utajjajt. Iɣli-d utajjajt. Ferḥen daɣ midden, tili tɣrit. Ibdu nit utajjajt. Iluḥ-d nettan amarg. Ur yalli dik nenna ɣikan, ur nenna ɣikan, is illi dik tɣeddert. Ur yalli dik nenna ɣikan, ur nenna ɣikan, is illi dik tɣeddert. Ar as-ttaguln midden lɣrama, ifejjij daɣ utajjajt, izayed daɣ amarg. Ur ssneɣ, ur ẓriɣ, ur sellaɣ i walu, ur sellaɣ i walu, ur ssneɣ, ur ẓriɣ, ur sellaɣ i walu, ur sellaɣ i walu. Izri utajjajt, ferḥen midden, ɣlin-d udaden. Yan ɣlin-d ɣar ẓran daɣ midden udaden, tili daɣ tɣuri, tili leɛyaḍ. Ṣṣalat ɛla rasulillah. Ila sidna Muḥemmed. Allah mɛaya Ɛli. Ɛibadallah, ɛibadallah. Ɣlin-d udaden. Ḥtta nitni luḥen-d amarg s imukan, ḥtta nitni udaden manik ad gan. Azza wa ɛla xir. Azza ɛla xir, ay ili gratneɣ ɛla xir. Azza wa ɛla xir. Azza ɛla xir, ay ili gratneɣ ɛla xir. Ad ili umlil iḍer dar 50. Ɛla xir. Imma seggan. Ujjanti lɛaṣir. Ɛla xir. Fejjijen midden, tili lɣrama, hedren midden. Lmuhim, zri tmeɣra, ass n letnin, tackid listidɛa i urgaz-lli, ɣer iḥaḍer ɣer lmeḥkama. Fiɛlan iḥaḍer-n, ikcem s lmeḥkama, ikcem s lqaɛa, igawr, zud kullu ɣika. Gawren ar tteqqen. Ya tekcem lquḍat. Imik, ikcem-d ccawc. Maḥkama! Maḥkama! Bidden kullu ɣwilli, kecmen-d lquḍat, gawren, gawren midden-lli, sid lqaḍi lmilaf. Lmilaf 786 2019. Flan bel flan. Hati d a sidi, nekk a t-igan. Dark snat lmuxalafat. Talli izwarn, tḥerqt ḍḍu. Tis snat, dark ssurɛa lmufriṭa, zrit n 60 s yan 50 santim. Teḥkem fell-ak lmeḥkama s 120000 ryal. Dark ma s ad txellaṣt. Wallah a sidi, amk d fell-awen ḥḍiɣ. Ihi lmeḥkama teḥkem fell-ak ccher n taḍsa ɣ lḥebs n Taḍsa. Sul d uɛessas a fell-ak ittɛessis ayyur n waḍan, a sar ur tallat. Iftu uɣwali s lḥebs. Izri gis ma gis izri. Ihwa-s ackin dar-s temɣart. Tekcem. Ssufɣen-t-id. Imun dis yan lgardyan bac ad ur yalla. Tekcem dar-s temɣart. Teẓra-t ukan das: Mani kan tigit? Wa tammara! Tammara tger tagunya! Ay ur teggant mezyan. Ha? Ɣ mani? Ya tajllijt d ddfiɛ d lprisa. Iɣ tgent f yat tesga, ur sul tufit ad tgellebt s tayya. Imma tilkin ad ur saqsat. Imma kunni, mani kan tgam, yak ur illa ma yaɣ yat. Afrux bezgen-as wazɣiwen. Ṭṭbel-yas ssxan ɛla ɛini, immut. Ɛajib! Aywa, sɣit-as ddwa. Ɣ mani? Tḥerm dari tarryalt. Ar as kad teggaɣ kra n la glace ɣ iggi umeggerḍ. Ay nneɛna fkiɣ ḍra. Aywa d mittel. Ɛemti-k, a stt irḥem Ṛebbi, temmut tgellint. Temmut sul ɛemti tgellint. La ḥawla wala quwwata illa billah. Temmut sul ur tt akk ẓriɣ. Wa sidi, tamaxirt. Tra temɣart ad as-sul tenna kra, inna-as nit lgardyan lli: Ṣafi, tkemmel zziyara. Balak n ɣwilli. Ih. Ra sul tfettu taḍsa ar kiɣ tnɣuba. Ra sul tfettu taḍsa ar kiɣ tga ɣar lɛuquba. Ya Laṭif, matta ɣad imtuttln i wawal. Mac. Mac meqqar d kullu ɣikan. Tamazirt-nneɣ, lhawa-ns mamnk a icwa. Luqt n leḥma yan d-iffuɣn s berra ra ig ccwa. Luqt uṣemmiḍ ixaṣṣ akk wa, lfuh iḍur d kuẓ ifwa. Aḥ, iggi wasif yan s isiddan is izuzwa. Ra ikḍu i waḍu n tujjuṭ, tmun d lhawa. Illa gis yan sbiṭar, iɛemmer s ifremlin. Mac iḥrem gis ddwa. Meqqar d ɣikan midden ssn kullu ddwa. Illa ufẓḍaḍ d ucbarḍu d ifzi, kra iga-t yan d ma mu irwa. Illa gis uṭbib uxsan iɣra-d ɣ ammas n Cicawa. Issn ɣar a tn-id-issukf. Ur issn a tn-iɛemmer wala ig-asn jjwa. Tamazirt-inu, aḍwar-inu, lhawa-ns mamnk a icwa. Llant gis kra n tferxin, kksent kullu timiwa. Iɣama d iggint wallen-nsent. Iɣama d iggint wallen-nsent, ibezgzu-yasent iqseb aqezwa. Tamazirt-inu, lhawa-ns mamnk a icwa. Ifa Ṛebbi midden izzenniqn ar kullu tneftutin s tarwa. Walaynni midden gan lmaɛadin ur tn kullu saswa. Ggummin ad mcackin f yan wawal, kra iga-t yan d mani mu ihwa. Tamazirt-inu, lhawa-ns mamnk a icwa. Llah illa bdda, ɣ imi inu ay nbda. Ay sellmeɣ i ṭṭelba, sellmeɣ i ayyan gma. Giɣ amumen, giɣ gma-k. Ar nettini ccahada, iga ddin lɛibada, yan tifel ikka luḍa. Yan daɣ iran ljaza, ya sidi mani tuḍḍa. Ih. Talberrat waḥdek. Ftan kullu lkisan fell-a mdyan. Talberrat. Rwaḥ a nsati, rwaḥ d tarwati. A talberrat a bubuzat. Atak, atak, atak. Tḥerc talberrat am wulli, ar trus ɣ iggi n tbuṭayt. Tcamḥeḍ. Ṣber, ar ṣber a lalla talberrat. Ar ṣber, a ṣṣul iɛfu Ṛebbi. Ay, ay, aɛwin zad akka bwagatiw. Ay, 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 tismaqqalin. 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 Xdid had lli gan tismaqqalin, ur ḍelmen ḍrat. Ad daɣ nẓer lweqt ma kullu tgad ma tesker. Bismillah. Ay, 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 ay. Alu? Ɣ mana weddi ma xtrurt i willi iḍelli tumst? Ak ten daɣ rḍleɣ? Ẓer mani iḍna. Wah, lliɣ ra tenḍamst tgid zud leḥrir. Allah a sidi, amek ala si flan ikud nnan maqal, ɣila tsurd daɣ ur tuɣ willi yezrin. Ay, la ḥula wala quwwa illa billah. Ẓruɣ ǧǧarad inu yellin yat tifelt d imikk n tlindit nniya. La ḥula wala quwwa illa billah. Cam-d lfsṭila, afqir mbuhar kcin ccwat fertiɣin ɣ tlindit tɛemmert lbudra. Ay, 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 ara izan ftus tmazirt. Ayha udda tamazirt, waḥeqq Rebbi ɣer as-lli s-nnan ixs ul izri. Ɣik lli tameskin iblaḍ n willi. La ḥula wala. Wa ẓru timesgida kra da tezgis iffɣen texwa. Ay, ay, ay. La ḥula wala quwwata illa billah. A wlidi, tarwa teqqur. Ayha tamazirt, barket Allah ya Rebbi. Ẓer midden igellin. Wa Rebbi ma d as-qḍan ɣilad kraḍ lebwadan lli d-yugem. Izdat nsunt lbayem. Niɣ d as-isen ɛejnen. Imma ddurci ad lli hati ṣafi. La ḥula wala quwwa illa billah. Ayya. Ay, ẓer xalti mamma sul anta tillint. Iy, ukan sul, ukan sul. Tjurra lawla ḥnan albiduten. Wa fell-awen iɛfu Rebbi a lmasakin. Ara ukan ad nrar s ammas kaytin ifllatnat. Alu. Bixir? Labas? Wah, ibayen-ak ara ɣ wawal-inu. Ata Rebbi Muḥemmed hada lliɣ istfatiḥ. Uhu, ɛcaqen di ca. Tajemmaɛt yaḍna ṣṣbaḥ-ad u illah. Mezyan. Istfatiḥ. Kerwaṣṣa. Ay, hay, hay. Wa ẓru, barket Allah, wa ẓru lmudun, wa ẓru la plage. Ay, ay, ay. Wa huwa ya, wa huwa, wa ẓru xalti Rqiyya tga lkukuṭ ɣ umlal. Ay! Wa huwa. Barket Allah, skr medden ncallah da. Wa ccan-nni imekli, wa skren agiṭun ɣ umlḥaf. Wa afqir Lḥusayn, iɛus lfuqiyya. Wak, wak. Hay, hay, hay. Afqir dar 96 ɛam is ɣ Polo. Brrd, wa brrd a Dda Lḥusin, wa brrd. Ay, hawa, ay, hawa, ay, hawa. Ṛebbi wanni s ixla haẓra, iṭrmi la plage, itlli ṣṣadaqa. Mani ɣ ra tn-yin winna? Ṛebbi ad iman isra ad ak-tn-fkin. Ur akk lsin ur ckli ṣabit ljan s tkint. Ay, ay, ay. Ara da sidi sɣid yaḍnan. Ay, ha l'autoroute. Allô? Ha? Labas, Sɛadat Lqayed. Labas, bixir, lḥemdulillah. Labas, lḥemdulillah. Uhu yas. Ay nnan-as-tin. Uhu yas. Uhu yas, tismaqqalin kaynas. Labas? Waxxa, s trast nniɣ, ncallah. Waxxa. Waxxa. Ackit kemmi sɣi, ackit sɣi, iwrra meddi sɣi. Kemmi, iɣ kemm nit swiɣ, ur ra itsxend agayu. Kunninti, ajjig awramt ɣikan nit, ar am ddaɣ sɣi, sunfamt, ar awkan. Iyyah, illa ukan surɣi. Wad ar as-tifukku. Akka. Ar ukan. Manik tgid a talberrat? Is tfejjijt? Trit imi? Is ra bedda tgabel taratay? Badl ḥtta kemmi, badl s imik. Attakkatiw. Iwa, kiya ar tḥessat. Rasul tmaqqart kra uɣrab. Ajj-id ɣi imik, ad d-awiɣ kra, ɣilad ad d-urriɣ. La tsulɣid. Cur ad ssneɣ ma rad bbiɣ. Ur tsawalt ki. Tarka sidi 13. 13. Iḍr. Ar iṭṭaf. Ara 8. 8, ar iceṭṭa ccmndr. Ar as-t-iṭṭaḍr nɣ lmaḥya. Ara. Qi. Imma 17, 17, akli-s-nna iqdim. Iɣ icib wayis, ar tceṭṭa iḍn. Ar tqid. Inna-k lbeɛḍ, hati illa ifruwanza. Hati illa acku tiẓikkit tɛedda ɣad izrin, yac git srsɣan, iskra sekkiw. Yac kiddaɣ ilf. Iɣza kullu tibḥirin n midden itɛedda fell-asen, yac kda ifruwanza lxanazir, isyas ɛudden. Iyyih, wayen lḥemdulillah, nekkni nit yucka s tmazirt, igwiz ɣ lmaṭar. Tmdasen mɣart-ns acku laḥa 26 ɛam, tmdasen ɣin tga lmizirya. Tmdasen ɣin mulay tlin s lkiriggamint. Wallan yakk ameskin imriḍ, iyyḍ ɣ sbiṭar immut. Ifeddarri-ns a mulay. Akka dak ɣilad a sidi, wid ra tnebbiɣ, 8, 11, 13, 3. Ra sxti yemmilan rrwayd, saɣ tamubil Peugeot 80. Ana bu rasul, ḥtta nekkni ra nteksiri ɣ lgudrun ar nfettu 117. Yalla, a weddi amdukkel-inu, akken nkemmel xemmas lbettuc. Ya salam.